sarthli pasal tha keijing ale dar huai pathum bungriat na ziak tu jacob tual lot lalpo nungchungin minron thlen turani he kalal ina nge hian inron ta anga tunge kani ka hriat tir donani atia khual pasal tha po chuan ani engtika chuange kan ti deu in hriat sa angin lolama mitin kan buailai ania hun kan nga lo kher mai a thei chuan nakti pa hi chuan chuak manila zo choi hi ni zat kal ani ve awang le khuate po bi fi masak alangai dona wangin kan muang theilawang hun masalama in lo che sual to a che sual kan tum to lo ani zongin kan fim khurhle angai donani kan lalpoin arang thei ang beraron kirle turin min shilani in rol adu lo view na in hun masalama min lo pui to thina in zaomati ema wangzo karon thok chuak kan ni hanti char charin pasal tha thuak fim ti taka athu sei po chu rot na ni in langma sela thu pe ka angma zo keijing ate po chu an thu sei chu chiang takin an hreveka thil dang hriat tur poimo aum to lo boka khomate in lampanin an chukhlata ani khomate in hi kan soitak angkhan ralji katenen an in hi ading fal nala tun an thu soi an hriat phak arin omlo an thlen nuwa mangsaya chuan keini hi engtin nge kanom zel don ti in athrian te chu an mel kual ral rala azona chu keijing a chuan ron chang thua in zo choi kholam kan panang an pasal tha le lang nena chin kan thrilanga zo choi lama bel ro tlangwal te hi kan lo ma chon to mai don nia ti chuan kan nor kir le anga an lal muala nge hian lal chung kwa kan mananga an phu tok hremna kan peto don ani chuti huna chuan ka u lal thang du la point bel ro aron thleng ve to nge yang atita a chu aya rot na thajok hria an om lova keijing a thu soi chu bo zuin an in siam zui ta sang sanga azan la chuan bel ro chu an chua san le ta ani keijing a hian zo choi khom na lam hi tlai lama mi then khat alo zot hlom to a an soi na lam tluang zo turin an kal don ta ani an in pe thuaya an kal ta ngal bok pasal tha hrat otan ram nuaya hrual seilian ati theya zan thim cha nuaya po an kho mu afia to ka buaina nei lovin an kal parani tlangwal tuai tir an hun pum nun chan zirna na khoral ti taka zan khat mutlo ti te mai zong enga an ngai lova an hun ton sheom tak te khan tun hunatan hian alo char hriamani ti reng an mani po hian an ngai tu chuak kherinarin omlo khowar nuwa po chuan lakal zelin sau an hreve lo emo ti mai tur hiania nauril tram hun vela ero mishing ve tho an ni awangin tuk thuan tur an buat sai zunga sare phanem tok tak an nei sa awangin reilova tuk thuan tur po chu an pe thuaya bar zui ta bokin an bar kham lama ero vai bel zuk te siamin an thu chol taria keijing a chuan chingsek maila poin karing lo hetia kan kalzel chuan lenglen ar khuan hun vela khochung kan lut main karing atia in beto ran lovin an kianga lungpui ngeng chuan an tluzal ta hloma vai bel beng ni zuk chung om vel zat an han thut muan hnuwa thole ta sang hlomin mutan ol samang bokin an harwanga tuma phel phunga ron tho chuak mu tur an omlo an kalle tangat ngata kalpain an chofun te chu an bar le mai zela an kala kham lo hle an kal ta zela buaina engma tok lo ma sela zo choi ram chung an lu hnuwa ero an fim khur le ta hle a rihlek rin hel thei tur ang si reng mai an nei lo keijing a chuan ma hruai ta bokin rang chuan a chuan hnuwa dala mangsai le chong se ate pani chuan lailum changma sela an fim khurna an hlo phai chuang lo khuat him ruai to a an chafun te po chu arem dan anga bar zui main an chol phalova ni ni zet kal ni ma sela kho chung an nai to hle keijing a chuting tatin a hnara len vata ralveng an fim khur lo hle mai
Ralveng zinga lak tlakan om hau lovang. Kong oi chetak om hran lo boka. Thlang lama tang khuan ralveng te so hel tamaila. Kho chung kan lut zui mai don nia atia. Kong rupa ngai an zo mek chu thak zui ta ngalin. Kong rupa ngai sul ni tho si. Kong thlang lama chuan an peng thata a. An phim khurna chuan ati muang chuang lo. Thing le thing in kara te chuan dok pheile fua thinin. Uluk takin lo thlir ta sela. Zong rualin an khua chulu an tumta emo an tinge inarin om. Ralveng lo ti nak te po chu an chho thlira. An ni lam chuan an ron mu ve lo thung. An kalzel ta ka ero kong koi an chuang kai ta a. Chuta kong pa ngai chu thamuan mel fe a zo chun zomin. Kot chua po chu an thleng chop chil mai boka. Kho chung lu zui ngalin keizinga soi ang tak chuan leng len ar a khuang ta thliaya. Konga mi then khat tok zui ve bokin. Chung mi ta chuan keizinga te chu makti om fe hian an ron thlek le zau thin. Silayan keng lova. An ip chunga an chempui a te chu mu ve thei hek lo le. Lau om an ni lo ti an hre thiam mai. Song se a chuan kalpa hian min vayan du hlom ve mole. Kangaya thra hlek lo mai ka ti. Han ti in keizinga chuan e khai. An mi ta hlau na ka mu lo. Makti na zo ka ni. Lo ti in mang saya chuan. Kan mak vak na po ka hrelo. Lo ti ve bokin keizinga chuan. Thadet lai ani ya. I mu tak te khan mei cheran choi vekang. Keini ero khualwal ni si in mei cher kan keng lova. Chu makan ti po ni ma na le. Lo ti ve mai in. Lal mual po chu an chuang chuak ta thua ya. Lal in lam chu pan ding ta ngalin. Keizinga chuan lal in an thlen ta ka lu a han di la. Zo choi lal vet no ka chuan. Uluk tak hian an khualwal te chu alo thlek dau dawa. Tlangaw pa chuan lo dong songin. Keizinga thung chuan lal vet no ka om na lam chu apan pheya. Lalpa. Thupoi mo tak hril tur chaka nei ani. Tia bul han tran ma sate te in. Lal vet no ka ero alangoi renga. Khon bol pakhat chuan. Tlangwal. Khoi khua tanga ron kal nge in ni le. Ming te po han soi ma sata ula. Tin hei I muang hian. Thupoi mo soi ho lai kan lo neya. Isoi turang isoi zo chuan thlen in te po in mamo anga. Sulam chuin lo zukpan mai don em ni. Lo ti in. Keizinga thung chuan pu te u. Min hra thiamula. Kan ming le khua aya poi mo zo kina muak cheu ti hriaula. Ka thu soi tur aya poi mo hi tun din huna. In tan eng thil ma om kherin karing lo. Atia. Lalvet no ka churon in rol ta in. Han soi zung ta che. Alo ti maya. Keizinga chuan. In thurel tur o mang chu chu thiam mai la. Ka thu soi tur ngun taka in lo ngai thla ni chuan. In thurel tur po chu in thak dang lam nge yang le. Ati le a. Chuta thut mun siam chun zom ta ngalin. Atong kam le kho sajia lalvet no ka chuan. Minamaya ni don lo ti aring thiam ngal. Keizinga chuan chun zom le in. Ni zan leng hon ar khuan nu vela bel ro kan ron suasana. Achan berpo. Hai lak khotlang wal le apasal tha tenen. In kholam ron pan antum wangani. Ati le a. Lalvet no ka chuan keizinga chumel rulin. A mela aring chi alo ti po a hriat thei. Lalvet no ka chuan. Nang ni hi tu te chi amo in ni. Thudik tak min hril ro. Ati le a. Keizinga chuan makti mel fe hian lalvet no ka chu amel ve ta rul boka. Tu tenge kan nia ibua yangai lo. Ka thu soin zo mani chuan. In kianga ral bei ve in bel ro ho kan nor puyang cheu. Atia. Lalvet no ka ero ngai dan tang anei chho ta tlat mai. Ding chuak lua in. Alo palian ve kher boka. Keizinga chu mai chana ron din silin. Tlangwal. Idin na mek hi kalal inani ti hriala. He khua hi kapa din ni in. Kapa unaw khua ta hian tlang shan bo in. Kholian tak anom bok. Bel ro hian voi enge moza min ru nan tum toa. Kapa pasal thale tlangwal tengam lovin tun thleng hian tlom zoka an la tang zel ti hre bokla. Intel lo hian kan ngama kan hne bokang. Khatiang khan tu tlangwal ma hian min la tong khum ngai lo ti hre bokang se. He khua hi zan in lala hian suasan ula. Eng tika maron kal to suang cheu. In mel hi ka mule ni zongin in thi to nge yang. Atiram tamak mai. Mit khap ei lovin keizinga po chuan alo en let ve a.
mang saya churon in rolin inta na that na tur le in lo in rin theinan thu poimo kan ron thlen sewania chutiang zong chuan mo kan in ti dona ron ti in arol chuak maipo alung oilo hle ti a hriat thei lalvet no ka chuan in thu soi hi kan ring hlel po ani mai thei thu dik nge dot ti kan la rel le turani chumia chuan khon bol ron tur kanei nangni ni lovin ka falu pale pasal tha te po kala bele mayang thei beramaron in tia he khua in voi khatron lu na romin ron rel sak in tum ringot mai hi in ti fu lovani asoi zo ma in chong se chuan alo chang thuaya chutiang ril ru kan pulo huna chep to a tuna hian itlang walte ko khoma melma nangma ni ron pan mek tu cheu hi lowalam bun tura vachuak to tur in yasin alo ti ve boka lalvet noka ero angen achu atatlat mai kual valten ro an ron rel don ni tlata a hriat baka ringlel ti hriat taka an mingle khoya tanga ron kalnge an ni azoa chan na mu mal an pedu lo le zalo taka an chan le ta ka wang khan athin rim akal tluang laklo ni lalvet no ka chuan in vai hian ka that zok don cheu mani le zana in tlak cham em le in khoming ka zot chewa min hril ni ula in thu soi hi ka oi mai thei ke zinga chu lo in rol vele in kan khoming chuan poimo na nei am ni kan ming chuan poimo na nei am ni kan thu soi chu dot lo ni ta po ni sela itlang wal le pasal tha chuan tolol te chuan ral ho chu an va mu mai dona dot le thu tak chu i hre mai dona tin kan khuale ming hi pa ngai takin min zot lo kan thu soi tak te kha oi lo ti hriat takin kan ming le ni na min zot le ani indu le thin rim vek ulati nia ti in athian te lam chu a hoi phei nguta lalvet no ka chun dingro min va zalo ve in ron lan ma ta to he khua hi ading to a in pian mai na ding to bok ko sang sang in min run to a an la hlo cham vek khua nu ven him na kol tu kan ni i hayani mana mani khoming po soi du lo ne na tangin thu pek ka donganga ka zom duak duak ang mo ilo theing hil takin sai lo lal kani ti hi i hre don nia in khua nen lama kan run ram vek ma cheu hian he mun hi chua san ngal ro atia ke zinga churon le hoi zavin soilo mala kan chua sanang kan puina ngen hian ka ma bok khupin ila kunang ti ngutin lal in chu an chua san ta ngala lalvet no ka ero ve tuak ngutin ka zui tiranga ka that phir done monile an kum chirala tlem ngai tuin min vaza lo ve atia ama le ma chu in ngai tu athin rim chopin biak ngam mai po ne lo reilova ero akhon bol pakhat chuan lalpa an soi khadik na china om thlatani kan kho manga in an ron kalwang wangania khodang buaina in rol angalan an du lo wang te poni mana an kho mingle an ni nan soi du lo an thu soi tak te hi alo dik tak zetani zongin kan in buat sai ngai ti na ni alo tia khon bol pakhat ron tong suak vele in adik mai thei masela zo choi hi heng la ya kholian ber kan ni in zathum khuwa zet kan ni ya kan khoper po zalo tur ve kan ni lal chung ko chu soilo tlangwal na ran ve mai thu soya wangin kan lal hi apen duai duanga mo ke ni hian ni lom ni rorel tur chu atul tak le valu pa le pasal tha po kan ne ya nei lo po kan ni em hleinem muang le ya kan leng lo ti te chu tlang hriat ani ya kan tlangwal ral veng tela mai nei lovin he khuwa an veng him meka enge hlau tur kan la nei cheu ni bel ro ho la an lal mual thleng rak kan zui lo kha lom hle turan ni ya kan za ve po tling lo turin min ron run le ta po ni sela sai pui me khoi apoizia an thredon ti na ni mai lom ni ron ti ve bokin lalvet no ka chuan chureng tur chu ni angam fa churon kalmol sela an lal mual thlengin kan le tanga ti nia ti in khap thum zubel an chop chu a hop ri hroya lalmual an pel fel tia ke zinga chu ading wanga a thian te po chuan ke zinga ding ta thu chu le hoin engan soibik lo ke zinga chu angoi wang nuwa bel ro kan chua san hun chutin naktuk lam hi an ron chua hun ani to mo kha hanti in mang sa ya chuan ani thu alo hril maya ke zinga chuan tuna tanga chutin bel ro lam pan le don ta ila
bel ro ramwal thlen ma tui kho thlaom na mun vela kan in tong don tina ni chu munam thlir tura om ngei do ne zo choi lalvet no ka hian bok khupin ka puina min langen molang chu hun chu ka ngak don ani atita a thian te po chuan chu ngei tur chu ani lo ti ve bokin azana zanin zo choi chu an chu san le ta ani ankal zela zanlai ani in an cholta tluzal talhomin vansang lama arsi in phardui maitele chum in zam nok nuai maite chu thlirin maniril ru theu an kom tamel mela an ngoi wang nuwa chong se chuan ke zo choilal fanu kil khata lo thungoi reng lau mel tak boxi kha munom ka tiani ti na vai bela pakhutal tala sulai phul mun rem farhana chuan vansang lam chu thlir thap hlomin rang chuan a po chuan ke anu kianga tap chot an nau pang berningai tur khan kamitala ni a hlau hle ni mo akut tin kha ase neu newa apa adin tak hluya phei chuan a phuzukin ka ria tap mei khan a mel aron chun eng le zau thin amit mengmo mai kha ke zong mu le ngei ka du ni alo ti ve bok ke jinga chunui sukin in lo heti wanga ni don hi in ril ru in lo pek lo em ni lo ti ve bokin rang chuan a chuan til dang ngai tua kha har ve bok em ani aron ti chuak lola engma soilova alo ngoi reng na chan ke jinga chuan hre chuak uarin a in hreta chong se a chuan rang chuan a chu avoi khan muna emoti mai tur hian a thlek tangoi ngoya rang chuan a po chuan chu lo hre thiam thuain nang hi min ngai zong em ni khati te fako min mel ati he oa chong se a chuan nang hian mei chia ingai sak ve thu i soi kha iti tak em ni ti na zota rang chuan a chuan amak vakem ni mi pachan chin soila mak zok lovang mo alo ti maya chong se a thung chuan mei chengai sak ve mel pui put si lo alati rama rang chuan a po chuan mei chengai sak tu te hian mel ran an lo nei ni mo lo ti mai in ke zinga lo in rola thian teu hei hi in reng thin don nia kan ma huna hian thil tam tak kan lama chon don chung zinga chuan kan hre tak thil alani don ti hretel ula in thil ti tur kham thei tur engma in siam su melma mangai tiang reng pasal thanun kong zo tura rual seilen kan nia nang ni nen hian te atangin hun har sa tak kan lo pal tlang to thina sakei tlan mual anti hmuna po nutsia ni in pasal tha niom zia zirtir kan ni pasal tha chu mi puite thlamuan tu thlamuang takan om theina na be tu kan ni ralan ni emo sa an ni emo kan tol ngai tur anilova tol chu soilo ma kan ton thin zok tur ani chu wangin in mi malnun apoi mo talove ti na lam ni lovin kan na kan hlen chu ma chu thil dangin in ril ru lapeng su se atita rang chuan a po chuan angai tu na te chuan kong shana a hruai peng thei hle don ti te ngai tu vele bokin khanula tuai tir lanau pang takawang khan misual nun ala zu apal mai ang ti te angai tu kai zela maniril ru thunun thei tura zirtir na andon zong te po chu ngai tu kai zelin in thiam lo tak chung chuan angoi tarenga mang saya nari kuk chuan muta hun to hle ani ti hria in ain leta amu hil chu ani de umaya jing savachiar thom nak te chuan kai thovin anom na mun chu khochung nilovin ram hnuai mai alani ti le mel malam an ron chuak to don ani ti te an ngai tu kai zela thophan om hlek lova tho ngalin tuma in kai thongai anom lo tuma in phut ran ngai om lovin an che zunga reilova ni lenga an chola bar tur nen lam chuan an buat sai ta zunga sarepo an be seilo taka no chua an ni le taxi awang khan an cham ti to nima sela pasal thanun kong tak zo tura rual seilen an ni miu maya sokopuar mulo poin rei tak anom theya hun har sa tak paltlang to te chuan mi pa ngai poin an theilo tur thil tam tak ati tir thei hialani
ke zinga chakna po hi tam tak chuan ram huai puina emo anti hil mai thei ni ma sela apal tlang ang pal tlang ve ta sela song ai ma chak le thil ti thei tur an kat nuk nge yang le ram sa te hi chu eng tiang po in be ma sela an ni phung tura khuanu duan bak an ni ngai don lova sakei me upo eng tiang po in be ma sela a chak na nei sa bak anei ngai don lo ke ni mi hring te ero min siam tu hian min siam poimo em khera ne bertura ngai ni si hi kan hun to na zirle kan paltlang to te azir zelin kan chaka kan chela kan thina chia in kan zai dam mai zok hi alo ni ko en chung zong an kal le tangat ngata an pali chuan thian in kom po hian anglo mi pakhata minung pali om ang hi an ni ma to zoka chong se nat na chu mang sa ya hian atuar lo bik lo chutiang zelin kong eng kima an in thlop thaem ema tu takin he an in thian that na hi la thiat thei takang mole nitlavan vuaya an kal ngat to nuwa pugrem changa chuan in ngatin keizinga chuan heta hian lo omula tlang ka han chuan ngat teang khilai tlang atang khi chuan melma an ron langani poin alang chiang thei to mai thei atia a chuak zui tangal bok a thian te po chuan an lo uk sak ran lova keizinga po chuan an omna tlang chu zo chovin nim nok le eng ilo oma te chuan a in pot kai chho zela a kho mu a fia tha to boka buaina nei lovin tlang chi po chu alon chuak thuaya khuwa han chuanin mu anei mai ri lo mun sang sang te chu thlirin ral hla deuh taka mei cher ni om tak ron in zui du te po chu muwa ni ma sela bel ro tlangwal te an ni nge yem ti a she hau lo ram palai lenga hun tam tak an lo mang towa pasal tha shat ota hian pasal tha te me upoin an tlo po ngam lo na hmuna nut chin thil thleng pa ngai lo tam tak an lo tong to thina chu a mei cher mu po chu trau mei cher chi an ni ve thei tho ti hria in a thil mu chu ralan ni nge ti a chiang thei tlat lo chu ta ero ti thei dang anei lo ti hria in akir le ta a thian te po chuan chin an lo zot ran lo poimo aomani ngat zongin keizinga hian asoi chu nge yang ti an hre chianga zonan nga ran lo hle bel rolam hian ruam man na chop chil deuh taka thlakin zanlamaron chuatum khan nia nima sela an khual pasal tharot na in khovartika an ron che chuaka tin an be seingam lo bel rolal zathianga changchia lalvor sa ta chuan atlangwal zarual zet tur aron tir chuak helo nia lal zathianga po alom vurvur hle mai hailak tlangwal ralvoi tam lo ma chonto somnga bor zet an ron thok chuak boka ani na taka phe chuan heng lalvor sa ta tlangwal zarual te ai ma hian heng hailak tlangwal le pasal tha somnga bor lek te hi an tor hlel omzok ngei na rinom rinlok ang ngein mun khata an kal khoma tu main hriaman hlat lo khuan chua sana tangin khodang tlangwal te chu an hel hol nge ni don ni an rile lua salan kai ho turte nula mel thakak pui chuan an thlak hlel thu te chu zel din na nen tang kopin an hlimpui hle loma hailak tlangwal le an pasal tha pani te ero an ngoi ngala ralpo ron lang thut sela an chi ai ve kherinarin omlo chuti rualin heng thoveng tak tak te po hi an dem om ran love zo choi lam an be seilo lai taka runtum an nia thade trum ni or chau alaliama an tlangwal tam tak an chan ve ve towa atu lam hi an che chuak le thu tang ti rin ngai na an shelo ve ve mai thei zo choi lal mani thu du ve tak lal vet noka chan a chema yangem nge a pasal tha thluak phim tak zol dara rem hriat na mang hian an khua chu chan himin aom le don chuero hunin ala hrilang chu keisa ta te po zanria an nei ang an bar khama an kal le tangat ngata thui tak kal an du miawa wangin chaupo an soilo an kal zel ta ka ero an thleng thui ta hle a keizinga soyang takin bel ro kho chung thlen ma tui kho thlaom na kiang chu watlengin chuta chuan an chol ta tui kho thlaom na kianga hian langsar lo takin pu ka oma
chu pu ka tang chuan kong chu alang chiang hle a kong atang ero chuan puk chhak lama a omani ti chu ti mai chuan a hriat theilo thung ke zinga chu a thian te mutla na chuak ru le in reimoi tok tak a thang le nuwa tlai lama asan nu mu chu chui zuin sakhi patuai aron pu ho tanola rep zui molin alian lutuk lo boka sanglian tak taka arep nuwa amut san veta ani a thian te po chuan an thian pa amut fel nuwa sarep te chu vil vele in anin mut chok ani deuber khowar nuwa po la nar ku khlomin pu ka phui tha boka konga tangin an tho man hrepa kherinarin omlo fere sana ni mewero chuan tho chuak ta vekin an be sei ai takin mel malam an la ron lang chi alo ke zinga chu an chhak tlang lam pan bokin a che chuak le ta a amit tlin tok a thlir le nuwa po engma mu ala nei lo sukthale tari in an la ron che chuak talo emo ati hialani sakhi sarep an nei to boka tuk chuan an bar khama ke zinga chuan vaibel paktal tal chungin rang chuan ale chunga hi kan kalna lama khan kir le ta ula zo choi lam hi an ron che chuak to em ti inva hredon nia kele mang sa ya bel rolam kan lo thli thlayang engma kan ti veri lovang zo choi lam hian bel ro hi an ngai ne phle ti po a hriata hun masalama an lo ne to awang le bel ro lal za thianga u nau khuate hi bel ro atanga kholha tok tak an ni hloma wangin tuma an ron chet chua an ring lo hun masalama po an lo in run zau to a khodang an in rol ngai tlat lova tun tu ma po khodang an in rol an ring lovani zo choi la le ro mi a tak ani ran lova atlang vale pasal tha te khomin zarual vel zet an lania bel rolam hi chimi thak tumin an ron chuak ve me kani bel rolamero an vain zathum an chuang hial mai thei an zinga hailak pasal thale tlangwalte an ron thok chuak tel ve ani ti hrengat sela chuan zo choilal vet noka hian ngai dam dilin palai atir chuak to tur hiania mahun shelok anom bik lova pasal tha tu emo la sizol an mahun lo hril tu an om chuang bok si lo ram huai zol tak ngial po an om miu lo awangin zo choilam hi mol mang takin an ron thok chuak ani tin ron thok chuak zinga hian an lal vet nokale a khon bol then khat an ron thok chuak ve boka chu wangin an ron man mo lutuk lem lo kan soi to thin angin zo choile belro kho in kar hi ni kal chawania kho chunga ni lovin ram hnuaya anin to nge don ni poina langta ni lengan chuwa hnuwa keijinga te po anin nga na puk lampan bokin an kal khom le ta tui kho tha arin dewa wangin an tong po kong thang lama tanga hriat mai thei ani melo zanrian bar khama vai bel zuk te siam le te in rang chuan a chuan zo choi ram wal kan thleng phei thuak ani pera engma kan hmudon lowe mo kan ti lain bel ro lampanin an pasal tha khan maron hruaya ko chaklama kan birua engzange ron che chuak ti kan hriat du miawa wangin kan ngai chang dewa an vai kha chuan za an tling chuan karing atia chuta chong se a chuan makati zok tak chu engwanga lal vet nokale a khon bol te kharon che chuak venge an ni ti hi ni kala the thiam theilo an tlangwal te khan an veng bik chuang lova kumlama ero tarchia an la nilo na chungin heng huna lal an che chuang ngayam ni atia keijinga chuan chutiani ngat zongin zo choilal hian bel ro lal mual thleng ro ta luchil atumani ngat mai bel ro nen buina an nei na rei deu to pasal tha ba ka tlangwal enge moza an lo chan ve ve to boka morbok atum ti na ni chu keini po bel ro lam kan pana khua kan chuan pa zau bok bel ro lam po kan mu thuaya an ram chung tuna tak hi chuan an ron pel fel to in karing kan kirna arei deu to boka mual ni khat tak bakin min kar che to lovang bel ro lam hi karin ai da in an tama zathuman chuang ma ome zo choilam zabor an ni zongin zo choilam din mun a chele ti na ni tin anin to na mun tur hi kong sang point chutila
sapui nu kan mu na mun vela khan anin tong nge yang atia mang saya chuan tuna kan omna hian anin tok jok lawang mo lo ti in keijinga thung chuan zo choilal aron telve miu maya an veng thong lo thei don lo chu wangin an ni lam hi chu muang changin an ron chua karing tin an pasal tha hi an soi manga mi fim khur takani dona tlangwal ron masalok tur po aruat nge in karing atilea mang saya chuan chutia ni chuan keini po kan fim khur hle ngai don ani chu hepu ka tom sen reng chila ani silo silai kan nei lova silai kengin minlu chilemo kan omani tian ron sepalani ngat chuan chong seya mel ai po in kan din mun a chejok tina niang atia keijinga thung chuan chung thil te chu a thlen loi be sei photang kong kan tha kanga bel ro lama kan lo vom don nia lalin lu kher po nga in ka shelo kho chunga la min lo sheton tama min ring hlel hau lovang bel ro lama zo choilal hi anron nu kho nge dona chu huna chuan ka puina nge nin ala bok khum nge yang le atia lenglen arpo kho chung lama chuan akhuang ta thliai thliaya keijinga te po chu cha chuak zui le ta ngalin bel ro lam an panta ani keijinga rin lok ange in bel ro tlangwal ron chuak te nen hian an lo in hlat lo hle a an ni lamero muang le ya leng anga in nga in an la ridar dara zo choilamin an ron pan ve mek ti rin ngai na an she hek lo keijinga te po chuan bel ro tlangwal te chu ko chaklama tanga helin an thu soi then khat te po an ngai thak saka poimo tak thil a om lem lo awangin bel ro kho chung lam an panta ani zanlaya peltak nuwa ero bel ro kho chung lu der to in bel ro tlangwal ral kai chin an che chuak vek ta boka ven thon tur dang aom tori lo bok nen thamuang tak bokin bel ro kho chung an lu ta ani heti mek lai hian bel ro lal zathianga khan keijinga te lungchuan tlangwal te an ninge yemti fiatumin lungchuan khuwa a tlangwal pani atir chuaka lungchuan khuwa ero an kho hlui rausan to in kho tharan lo kai to a tlangwal tir chuate hian engma an shelova beidong takin an kirle tangot khani lal zathianga point a khon bol min fapa chu hun danga po mi fel tak ani ran lo ti a hrechiang kher bok nen a thei chin china ngoi bo puya tuma a khon bol minero lalni tumin mi puilama lamtang azong ve mek thung kho chung hi an be sele rin dan ang lo takin alakal zel don ti po a chiang ta hle mai khovar nuwa an kal le ta tuk thuan po cho an nei to lo awangin sarep an thuk thol sa te chu an thial pheya thera then khat an mu te chu in no purna na mang zelin an kong kalero ati bahla ei chuang lo an kal zel ta ka ero chun wang lai takin bel ro kho chung an lu ta kho mate in hluya bok chuan in ngat chun zomin ralji kale kho mate hian bungrua an la chuak manglova hei wang hian khodanga an zin satlia maya an ngai ani bulu chu a hun nai towa an ron kirle thuayero an ring ve tho mai kholian pa ngai tak an ni ve boka wangin le mi chefa dai kilkarami an lo ni vele zel nen an om lo hi kho chunga ti ti atling phameu lovani keijinga te po kho mate ina in ngatin kho mate hian an pem chuadon khan an bu zem an khoi chelova chuero keijinga te loma atladon ta ani mel hle heti mek lai hian zo choilam po an lalvet nokale an khon bol teron telve bok ma sela an muang chang chuang lova lalvet nokapo rin ai takin akal thei phian awang laia pasal thanun lo tem ve to ania chutia ram hnuaya han chua wale te po chu nuam ati zoma an tlangwal ten an duat thiama an khon bol tenen bel rolam hi an lalmual thleng nor an tumani keijinga khan melma an ron nai tur thu a hril khania an oilo wanga keijinga te not chuak an nilova keijinga khan an che dan tur kal mangle an thilti dan tur a soya wang khan lal mani indu to ka indu ve tak mai chuan lo ngai theilovin an in chang lok chhota ani bokha
belro lampo an muang chuang lova an ni lampo in hun masalama an lo tlom to na chan let ngei an tumani zo choi pasal tha zol dara hian thil tam tak angai tu in tlangwal pani lo wa masalok turin atir khania engma buin an la tok lem lo atuk ni lengan kal le nu tlai lama ero an tlangwal pani tir chuate chu man mo takaron kir le in tlangwal pakhat chuan an pasal tha zol dara hnena pasal tha kan tol kir thuai anga yang aron ti deuh tonga zol dara thung chuan soitur dang an la nei nge ani ti hra thiamin alo ngoi taria tlangwal pakhat zok chu ron tong chuak vele in an tam lutuk kan let ni don an ni kan hnelovang hanti in zol dara thung chuan chuti ani chuan lalte hi ka han beron masange atile te te a lalvet noka hna engkim athu hriat tharte po chu a hril tangala lalvet noka thung chuan kan let sobma tampo ni ro sek sek amu masa kan tanga chuti ani chuan helai hmuna hian kan lo lam bunanga ti nia kan lo lam bunna aza ve thuak chu an thingei dona an in rin lo le be sei lo laya be thut tur kan nia kan mang thak turani an mani ron puitu te khuan en lam kan ro chimit bar turani yang in sem dar ngal ro atita zoka zol dara ero angaya thata haulo lalpa tuntrum chu ikir mai teangu I mule hriat ang hian kongzim la ya tak kan in ma chon don ania kan thangla zuan thlang mai na chi ani haulo chaklama po tlan chiat na tur om lo min tam hne ani zongin kan nuam salo teang atia lalvet no ka thung chuan apasal thadara ben thak thak pa hian kan lo lam bunani ngat zongin an tan chen ngai na om haulovang tlan chiat na nei lo tur chu ke ni ni lovin an mani zok ani don an tlan chiat na tur zela kan lo changang atia rala rel chun zom tangal bok reilova zo choi tlangwal te po chu in sem dar zung zungin tlangwal som thum bor vel te chu malama an kala ko chaglama bok phek vekin som thum bor vel zat te po chu an om na nga ya chuan an om ve bok alai taka ko chaglam si ya chuan tlangwal la bang zong te chu an om ta hloma chulai mun zim taka chuan an lo lam bun don ani belro pasal tha te hi an thi de uvek toa ladam om chun ralka pachuan an tlangwal te chu ron hruain lambun an tok don ti an ring lo mai ni lovin an mani zok chuan zo choi kho in rin lo lai taka be an tum khania thom an dim lova an phur hle bok heti mek lai hian hailak tlangwal te ero an fim khur hlea nukhoya kalin an pasal tha hian chet suala tum haulo lalza thianga chang chia lalvor sa ta khotlangwal te po zarual te meu ron chuang ma sela ral ho ma chon photo an ni miaw awangin an fim khura belro tlangwal te hnu dolin belro tlangwal te nen hian mautluk ni donin an in thlawani belro lamero an thla lamuang suai suai hle nila talo devin mun zau de ulai an zonga zantum toina tur an melani de berri an kalzela an pasal thaladam om chunral ka pachuan kan pia dewa son kongzim le chengche zeta oma chumi kan pelero chuan zanri ana tur mun rem faran mai a om le a chuta chuan kan in ngat don nia nakzana chun zo choi kan lu chil to anga atu khovar nuwa an lalfanu te po sala kan kai ho thei to nge yang lalvet nokati lo kan du du kan hona thiang ti kha in hredon nia ti in an tlangwal te chu a han chau phur vela athok thle mai zo choi lampoin belro tlangwal te thom chu an hre phatowa an in kara hian mual khat lo liam atlatom love belro lampo ron nai zelin zo choi pasal tha zol dara chuan kaile tuma lo in rol suang cheu kain lananga kaban dinglam ka phar chu ma chu silai ron ka flex suang cheu min lo ngai chang don nia atia an om huna an in ring to hle silai keng palilai om ve bokin midang ero chuan feile mau zum eng ilo lo hum suak ve bokin tlangwal zong zong hi an chempui an nei vek lova an nei ang an tho chua pui ani belro tlangwal te poin chulai kongzim tak chu ron zo chun zom ve zelin
thuye ron kal talo an mata ka pasal tha an riat chian zol dara lo ding ka kha po chu an mutamai renga zol dara chuan ral kap kir le ula ti chuan in nun ka zuang tun trum chu damin ikir to hau lawang atiram ta mak maya thu pe o ti po a riat thei ral kap ero hoi kwal zukin mu anei mai lo ta ka atha amuang deuh nge ni don ni zoldar hun masalama ilo van nei to thina tun chuma ero iwan nei to hau lawang in pe ula in nun kan zu pha mai thesin tin zoldara chu amel rum al hle mai zoldara thung chuan chulai mun zim tak chu bel ro lamin anron thlen kim hun anga ka ti khotlai dan azong ani ralka ka soinon to lawang kei chau po hi in tan chuan atok viwani in nun kan zu sak chewa hei hi am ni min rul le dan han ti le in ralka pa po chuan iti sual berani reng to don zunia kanun min lo zu sak to awangin nangero inun ka zu anga sala itang hek lowang chu ilaka ka thuti amani e nima sela midang kuta itata ani ero chuan an thu ani tawang chu kan kong dal lo khan tol kiang thuero alo ti ve tangata zol dara chuan ahuna thleng don ta ti hre thiamin akut ding lam a phar chuak ta ngal bok chuta le silai voili zat ron puak zui ta bokin ralka papo chu hnunglama pai ang thorin aleng pheidora silai ron puana chu an be sei ai na lo hnai ni mo bel ro tlangwal an chi ai ani de ungal mai an pasal tharal ka paber athi masabera atang miu maya tolkiran tumna lama an innek na sadeu nge ni don ni feile mau zum aron thok chuak zui le tabok nen an thang khama an liam ta zunga beizui pon ngai shan lo tolkir le ta te po tlangwal somthum bor zet te chuan lo be chun zomin bel ro tlangwal te an tal buai tak zetani lalvor sa ta tlangwal te le hailak tlangwal te ero pasal tha ral ka pathom an hriat khan rang taka in thiar fi hlim ngalin an lo le chan ve ta thunga ral ka pachuan ring takin boro le a han ti tuara chuta le tlan cheta chu zuin an boron ta bel ro tlangwal ten hek hiu hle mai chen khatero tolkir man thovin atam zo kero an that fai ta veka zol dara chuan khaile du to ka hun rie khuwa thim chul to eta hian kan in ngat zui mai don nia ruang te hi an sip vun hle sak vekula khama hian in nor liam mai don nia atita zunga nima sela lalven no ka chu ron chuk thale ta chakin kapasal tha ladu tong mai ri love zan khat zan riang ngei ti te mai tlan sia enge moza an om ti ka hmuwa zui ngal ro an lal mual thleng kan nor turani atia zol dara thung chuan lalpa ala hun lo min lo le chan lowang ti po a hriat lo a han ti takna lalvet no ka thung chuan nilove taman tlan chelo somni lo liaman nilowang zui tur ka ti chuan zui ngal tur ti in tlangwal te po chuan pasal tha zol dara zok chu an ngai chang ti hriat takin an mel thap hloma zol dara po chuan du than tur dang nei hek lo le zui ro le ti in phur faran lo chuan malaman pan ve ta ngal la kong koi an pel fela koi ni na an pel le chiatia tlangwal ron thleng masa sombor zat te chu nunglama silai mu chuan ron nol pheidorin hailak le lalvor sa tap tlangwal te khan an lo chang he lo ni anila an lo in sem dar man vek toa khatia ral ka pale zol dara in biak lai vel khan an lo in sem dar man vek to zo kani zol dara chuan tolkir ro han ti ve bok ma sela an hnunglama tangin lalvet no ka chuan tolkir lo vele zui zel ro taman ni lo silayan sole mai nang ching thui ro aron tilea zol dara ero ading data chet chu atum tolo lalvet no ka chu pot ding chotin lalpa thutlung na dik lo isiam me kani kan be se ain mel malaman la tam lutuk atia lalvet no ka thung chuan apasal tha zol dara mai taka beng sein ilo heti wang hian hi I pasal that puite an thi lain nangila dam ilo doi zeple mai hola on fen ro
atita zeka. Pasal tha zol dara ero athinarim ngang mai. Pasal tha thuak fim ti taka inbeng dai sham shamin lalpa iti sualani. Engpo ni sela midoi zepero kanilofe. Ithu angin kan bo angati niya. Tin malampan suan adok suak vele tangala. Sutia an suak le ta chu maule muzuk fei ron thok suak le tangalin. Zol dara ero ko chak lam abe chan thuaya. Lalvet nokapo chu zol dara chuan pot peidorin. Akhon bolte ero pani ti lo chu antlu tangal veka. Chuta le. An nung lama trang le. An malama trangin mel matlang valte chu an ron chim thata huka. Reya nilo. Zo choi tlang valte antlu zoi hieni berto zok. Zol dara chuan lalvet noka chu. Lia in mel matlang valte po chuan an ron din hual chun zom tangal zata. Zol dara chuan angam fa chu mal le malin kan lo in machondo nemni. Ati veta. Hailak pasal tha ngausa ta chu ron pen chuak ta chak chakin. Ekhai. Heila. Lungte pakatin savapani kan vom thadon zuni renga. Eng in beina ma thleng tolovang. Lalle apasal tha le khalai khon bol ni om takte po kha phur hlomula. Zanin la hian belro kan pan ngalang. Aron tita. Chuta ero zol dara po chuan ti thei anei tabik lo. An thuoi mai lo chu. Chun zom le zel tur.